Helo, enw fi di Bwni Bach a dwi efo Bale 11 a Super Ted. Dwi'n chwarae Minecraft a dwi'n gwneud world newydd. Enw world chdi? Bwni Bach. Mae ci cute yn chwarae Minecraft. Ie. Dwi'n Mae eitha hi creative. mynd i mynd i cysgu rwan. Ie. Be ti'n neud rwan? Tŷ. A gweld ci Pa fath o tŷ? arall. Bach. Sydd gen hi... Bit ar y bôn. Mae gen hi ci. O, da chi ddim yn rhoi... Thingy. Sgynno fo drws? Oes. Da ni wedi Yn rhywle. Ie, Dyna pan ti'n stuck. Mae'n mawr. Ie, a wedi dim, wedyn fysa hwnna ddim gallu. Torri tŷ. O, beth yw'r thing yma? Pam dyn ni'n mynd yna? Ti'n cael pet? Bwni? Dwi'n meddwl os mae bwni ar efo. Oes, mae yna. Chdi? Na, dwi wedi gwneud yn siŵr. A ti angen adeiladu fyny. Cau. Na. A ti yn cysgu. O, felly. Terrible one. Ti'n gwneud bod yn football pitch? Oce. Dylan, Dylan ydi. Ti'n gwneud bod yn football pitch? Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod i Be ddiawl digwydd? Na, mae'n eistedd. Drws. James. Mae o'n anol. Mynd lawr at... O, fanna mae o. Cynradd ymwel... O, eisiau drws yna. Helo, Dylan. Pwy ti'n mynd nôl yma? Dwi'n gwybod. Dim hwnna ydi be mae'n bita. Ti'n cael diamond? Mae o'n gallu gael hwnna. O! Fes ti'n gallu lladd Dylan? Be mae'n Os ti'n ffrio? O, pet. Fel ti'n neud? So ti'n bwyta fo? Ti just... Just... Do it. Oh! Gas! Ti'n mor gas! Ti'n mynd tree house? Dwi'n gwybod. Ti wedi mynd yn Wel, uchel? paid â Wyt ti eisiau dychryn neud Pwy sy'n gwybod? Sa'n gwybod. Ti eisiau bwyd? Oes, caru fi. Sa'n gwybod. Bwyta be di enw olaf Dylan? Dylan Jones Roberts. Na, Dylan Williams. Ti'n mynd torches? Dylan, Dylan, Na. Dylan Williams Jones Roberts. Dylan Williams. Wow. Ci. Ci. Ti am cael Ti am spawnio zombies? Ie, mae'n mawr ydi Dylan. So sorry, pa di gadael fi? Be ti am cael cartref? Cute. Mae fel dau calon rwan. Na. Cacol. Dos i'n gallu clywed asgwrn. Be ti'n neud rwan? Dwi'n chwilio am rhywbeth i neud ar llawr fi. Cael... Ti fel gwneud i fos Nai, bwydo chdi wan, iawn? Ond neud siŵr ti'n aros i fo ryw awr yn ôl pan. Wel, hanner awr. Wel, ben y Ben y bod hanner awr. Mae o'n 10 munud yn ôl. Heb bod 10. Helo. Wff, mae'n edrych fi. Dwi wedi colli Dylan. Na, do. O, dyna. Mae Dylan Ti wedi colli Dylan. Faint gloch di? Do, oedd ti wedi colli Dylan. Mr Grimes. Gawn ni trio ffeindio iawn. Ia! Ia! Iawn. Be ti'n cadair? Iawn. Sofa, Sianed. O, mistake fi oedd yna. Cadair sofa? Ti chdi oedd yna. Dwi'n gwybod ti. Sofa bed? Mr Banjo. Dylan ar ben ei hun. O, na. Dylan. Os ti'n mynd ar... Be ti ydi fan'na? Os ti'n mynd ar hwnna, Ti'n gael edrych ar anifeiliaid sy'n fel dod yn dŵr. Gwybod i wan. O squid. Ta. Na i nofio efo nhw.